Ya, salam. Selamat betemu dalam kasih Tuhan. Puji Tuhan eh, berkat ti besai ya lemai tu kitai ulih betemu ya ulih begulai ya taja pen jauh ya tang semak au jauh tang semak nyelai ne munyi ne jauh tang semak ya. Jauh tau ulih bepeda pangan diri ulih berandau ya enti kelia berandau nadai didinga anu nya nadai dipeda uhh nama nya mua semina didinga nyawa. Da diatu berandau dinga nyawa lalu peda mua mega nyadi ya puji Tuhan menyebut tadi ya awak tu kitai ulih betemu nyadi uhh nama aku uhh Empawi anak Badi ya nang sigi kah Iban uhh asal ari Batu Niah Miri ya nyadi da beri Tuhan siku sulu ati iya nya Miri anak Jangan ya Miri anak Jangan asal ari Tinja Bram jauh ngambi kin menyadi ya tinggi bukit ya puchut tapang dipeda kandah ke nya. Oh jauh ya. Ya. Ya nyadi tuai ya di uh, beri Tuhan uh, lima iku anak uh, di puji Tuhan ya anak ku ketuai Lin uh, gawa ba uh, Penang din uh, nombor dua uh, puji Tuhan uh, ya di uh, nama nya melayani sepenuh masa ba dia tu uh, ba BM Puih Sematan. Ya, jadi anak ke nombor tiga ngai gawa ba Pulau Pinang mega. Ya keempat uh, tingkatan tiga agi sekula enggau yang ke paling biak sekali eh nya uh, darjah tiga. Jadi agi ka tenya pejako agi ka nganggap projek tang Tuhan madah tutup cukup menya kilang tutup ku Tuhan. Ya jadi uh, kira nangka nya aja ari aku dulu. Ya aku nadai persiapan untuk sharing jaku Tuhan au semina bersaksi tentang pemanah Tuhan. Ya puji Tuhan lama enda besaksi nah tang siti ya lebuh aku bejalai siti-siti endur ngelawa siti-siti endur uhh tauka ba rumah panjai tauka gereja ya ti nemuai ngan endur bukai lalu sembahyang ba gereja siti-siti nya. Nyadi lebuh ku enda besaksi asai ke besalah asai ah. Nyadi asai ke bisi suara nanya nama kebuah nuan enda besaksi madahka pemanah aku ya di dalam pengidup nuan. Nyadi lemai tu puji Tuhan ah ulih besaksi ya ngena nama tu uhh alam maya tu. Jadi uhh engka bisi nemu nemu cikgu tadi enti sebut nama uhh Binsin neh Empawi engka enda nemu. Ya nya uhh nya nama kangau agi beda nemu Tuhan suba. Ya Binsin nya nyadi nya nama ke tampak. Au nyadi aku ne sik ukai keluarga ra ke nemu Tuhan. Aki ku beliau mega aki ku orang ke tebilang ketegal pengering enggau kebai iya nyadi Ake ku orang asa, ake ku orang Mukah. Enti disebut, enti ba Mukah din disebut nama gauk, takut magang orang, ngenduk magang. Jadi baka nya mega udah ke pindah ke ari Mukah pindah ke Kejaman, ari Kejaman angkat ke Sekaluh, ari Sekaluh dangkat ke perintah nya aaa Sekaluh dia nya dangkat ke ba Sebatok dia, ba skim gempuru Sebatok dia. Nya. Jadi ini ke mega beliau. Ya, nyadi ngena sida ada da dalam ruang bilik orang ke enda nemu Tuhan. Ya, nyadi idup pen uhh faham ja lah nemu enda nemu Tuhan. Ya, nyadi dalam pelajar maya sekula nyadi siku nembiak ke manah keterubah dalam pelajar agi derejah ya derejah lima, derejah enam, tingkatan satu agi manah. Uhh tingkatan dua nyu mupuk nyadi kerak baka orang lah. Nya begulai enggau orang tingkatan tiga nyu tanya agi makin keluar tanduk. Ya nyadi uhh bisi meda bala kaban mega ke enti ba rumah ba Batu Niah nya dikumbai orang rumah biru nya nya endur rumah orang ke nyual manuk dia. Uhh endur orang ke nama nya uhh pelacur au. Uhh tang mula-mula aku begedi ke pengawa nya meda nya. Ya tang ya udah ke badu sekula habis tingkatan tiga nya meh tadi laban nadai Tuhan nyu power dalam nadai fokus ke belajar agi. Ya jadi jauh amat uhh nama nya uhh pelajar aku merusut jadi udah badu sekula nyu begulai enggau bala bakih ke nemu Tuhan. Enggau mula begedi enggai meda rumah biru nya tadi tang lama-lama bebakih ujung-ujung lekat ba rumah biru. Kelimpah ngambi sarang burung ba Gua Niah. Ba maya nya sarang burung agi bisi ba Gua Niah lalu mega rega iya sedang iya laban kami enda nyua sarang burung nya ngagai. Nama nya ngagai tukay kami nyua ngagai orang tengah aja. Ya nyadi tepuruk dia ya nak dia. Jadi engku majak jauh jadi mupuk enggau ngereja pengawa nya au nyadi bapa ayam ya terus ke Miri ngerembai ke pengawa nya ari Miri terus ke Bintulu di Puntang cherita. Bintulu lalu ari ya nyadi ka masuk ke Kapit nadai nyadi nya meh tadi randau tadi ya engkau kata Tuhan meh nya ya nyadi di Serikai ya Serikai dia lama diri ku dia ya lama diri ku dia. Jadi lebuh ba Serikai nya ya jadi dia aku bisi tebuka terima Tuhan nama kebuah ya dalam perambu aku ka ke Pahang din manuk kita Iban laku ku orang laban ba Sarawak tu maya nya ya manuk Iban alah laban manuk ari Indon laban maya manuk ari Indon ke mayuh masuk ngagai kitai Sarawak maya nya kelebih agi ba Pahang din ya adalah aku dalam berambu ka ngerembai ka pengawa kami kin ke aku enggau Iki uhh sapa agi bakih enda ingat ne uhh dalam berambu kin iya ke ngemai ku mula nyadi aku berambu enti ku kin aku ka muka group baru aku ka muka group siti da agi nyadi aku nyadi boss. Ya. Aku ke nyadi bos. Ya dalam berambu din ya hari siti aku ya kaban aku Sindang Luming. Ukai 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 nama enda ya. Ukai ukai nama enda. Ya Sindang Luming ya seduai ngemai ngena muto datai ngelawa aku nadai bepadah padah. Ya, ngelawa aku aram anu kini kitai nyua tu kita heroin au heroin sekantung sekantung besai aku enda nemu berapa puluh kilo dalam nya. Eh ngelama tu aku enti berekak aku enda takut ke sapa aja. Ya laban udah nya ake ke mati kebal ba aku semua pengaruh nya ake ba aku nya magang. Aku enda takut sapa polis pun aku enda takut ba Batu Niah dia ya polis ke takut ke aku ke aku takut ke polis. Jadi lebuh bai ka ke deka ditangkap ba gua ni askar takut ke aku ke aku takut ke askar. Ya, jadi eh, ngelama tu aku enda takut ke sapa aja aku mega enda takut mati. Ya. Jadi sekali tu lebuh Sindau ngeluming madah manuk kita nyua tu. Ya, jadi pala patung ke begetar. Ya lemi pala patung. Ya. Jadi nama nya Aaa tali gantung te berupai ba mata aku. Berupai ba mua aku daya dia. Enti ku mati kini aku. Enti ku mati aku enggai ke sebayan ngagai pengarap kitai Iban mun mati ulih ke sebayan. Sebayan ada te kemisi deh enggai ku mati ku ulih ke sebayan. Dia meh aku mupuk ka ngiga serega. Ya ka serega. Jadi sapa ka ke ngemai aku ke serega. Bekeni aku ulih ke serega. Ya. Jadi aku madah enggau Iki, madah enggau Sindau Luming, aku cuti dulu. Aku ka pulai dulu. Nama deh ka cuti aku ka belelak dulu. Dia nyadi samsing tu bisi cuti ga neh ka kerja perintah aja bisi cuti. Lama nuan pulai no kira sebulan lah anang ngachau aku dulu. Aku maya nya anang sigi terganggu amat ya. Aku anak tuai nyadi enti ku mati Ya ditangkap ketegal dadah nya ya sapa ngibun apai indai aku nyema adik ku agi mit mit magang meh nya nyadi nya aku ka berubah au baka ni chara aku berubah. Enti ga kelimpah ka enti aku mati ka Iban mati pulai sembahyang ngemai baya ada rumah tu nangka mua kubur aja ga enda ga ulih. Nyadi selalu mega ninga enti orang ke mati nyata dia nadai chukup baya mimpi iya madah dia empu merinsa idup ba sebayan. Wah ko enggai idup merinsa, udah ga idup merinsa ba dunya tu, udah nya mati idup merinsa ga ba dunya mati. Nadai reti meh idup tu. Ya. Nyadi aku enggai baka nya. Aku ka mati masuk seruga tang baka ni sapa Sapa ka aku dah. Enti kak aku. Jadi pulai ko ke Batu ni berubah ka bini. Jadi ku madah indai indai ku ka bini. Ya, jadi aku so ku nanya indu indai enggai ga indai. Ya ukai indu tuju ati sida iya. Jadi udah nya bisi bekelala enggau indu siko laban agi sesegau ba Batu Niah dia. Au sia malam kami tu sesegau Batu Niah dia. Ya, enti nadai sesegau. Udah nama nya udah ngali bua-bua. Ya. Di enti nadai sesegau laban nya tadi ba nama nya bejudi nya siti. Ya. Di udah bekelala enggau indu nya, engka indu nya nadai ngelala aku lah. Ya, ukai aku ke batang ka nguntik iya nyadi kaban aku ka nguntik iya tang nya aku kena pilih iya. Ya, nyadi sekali iya dipundan cerita kena tangkap aya iya tua. Tua iya benung jiting ba rumah sida iya. Tangkap nyadi meda kena tangkap danjung sida nyau sida indai lemai nya nanya nama ke mukai enggai ga bala iya nama nya nulak aku lah bala iya ngelala aku deh. Iya temu orang nya sigi te nama nya sampah masyarakat. Iya ba tunih kena reject orang. Ya. Dah nya Puntang cherita nyau kami ke Bukit Dulit ti nya kin ngiga sarang burung kin. Ya ngiga sarang burung eh Laban hari ujan kami enda ulih terus ngagai Bukit Dulit. Ya, ujan bangat amat nyadi kami bemalam ba rumah panjai ba Loti Sam dia. Bemalam dia semalam ya kami nadai ngemai gari ke jako ka pulai nama datai lemai mun nurun pagi datai lemai. Ya, malam nya ngambi sara burung. Chara kami beketu au ba Gua Niah baka nya. Enti kami endur nya enda ulih churi kami, udah nya enti nya enda ulih churi kami, kami rumpak orang nya dia. Nya chara kami. Nyadi nya mega chara kami ke kin, bebai senapang indah, bebai duku endang enti enda ulih churi kira bepantap bebunuh meh nya. Nya chara kami. Ya nyadi bemalam belum tisam dia, nyadi dia meda intu sida sambut dia manah amat lalu dibantai denah keran salai pala babi meh nya. Wow. Ya nyadi pagi nya kami ka nurun peda gari nadai agi. Oh, gari nadai agi. Nemu nya udah digumpul indu dara basu indu gara indu dara ba Long Tisam din. Oh, tu baru indu tau kena ambi bini ku jaku jarang bulih indu baka tu. Nyadi bentang cerita ginti lalu ngait dia enta dek bulih sarang burung dia. Besai sarang burung ulih dia. Sarang burung nya. Ya kami siti kin dah gari rangkai semua kin bemalam. Ya pulai ari nyin sarang nya gua nya ulih dicuri kami. Pulai ari nyin jadi dah nya undang ka baru au jadi dia meh aku nama nya bulih suluh ati lah niri ke ruang bilik taja baka nya pengidup enda berubah. Au. Enda berubah agi baka orang ke bedau nemu Tuhan. Eh, sorry, okay, nemu sigi enda bedau nemu agi baka orang ke bedau bebini. Dah bisi anak dua pun agi enda berubah. Ya. Da, pulai ke rumah 2 pukul 2 pukul 3 pagi nyadi pukul 6 udah nurun ke pasar. Ya, pulai pun mabuk. Ya, makanya belama meh nya. Jadi aku ka berubah takut enda nemu baka ni ku berubah. Ya, jadi pulai ke tadi ya, pun tadi aku ka nama nya ka nemu ka ngiga Tuhan ka masuk surga aku nak nemu bekeni. Ya, jadi aku laban kena nemu meh nya orang bisi orang Kristian apa ka jadi semina ketemu ko nya orang Islam. Ya, jadi bepangan ngindu menyadi kitai ke bansa Islam. Tang aku enda nyadi jadi enggau iya laban nama kebuah aku enda ulih meleka ke babi laban enti udah masuk Islam aku enda ulih makai babi. Nya ke nagang aku iya enda jadi enda nyadi jadi enggau iya. Ya. Jadi puji Tuhan laban nya nya meh chara Tuhan tadi. Ya dah nya uhh turun rega sarang burung begun iya nya mega sarang pen kurang maya nya. Ya aku kereja ke Miri ngiga kereja nyadi ngiga kereja ke Miri lalu dibai ke bulih kereja da bai ke Baram Baram kin au ba Long Nakan. Jadi uhh badu tukar tungang uhh tukar tumbang kaban aku uhh bisi siku tukar tukang tumbang ari Indon uhh Indonesia bansa Kenyah bansa Kenyah ari Indonesia. Sampai ditu aku ngiga iya aku enda tetemu ke iya. Iya bisi ngemai kitab uhh kitab siti nyadi iya macha kitab ninting lemai. Ya. Enti lemai macha kitab nyadi ku nanya iya, Anis, nama bup bacha nuan? Kitab iya madah. Wow. Enda aku kala ninga bup nya ulih ku macha. Aku benung macha, ku iya ga. Nyadi kaban ku madah, aku pun ka macha, ku jamba ga orang sayih. Ya. Nyadi berebut kami tiga ka macha. Ya, dalam berebut ka macha nya tadi, ya, ena laban ku ke ena sigi terengka agi enda liat ku tadi tangkat rampas ku. Kitab enta dai seduai takut ka ku bacha berengkah ku macha uhh pemungkal dia, dia aku ngasai ka kuasa Tuhan bekerja dalam pengidup aku. Aku ngasai diri empu dilepas ke ari ma ke berat. Enda kala aku ngasai ka nya. Ya, luar biasa. Wah Tuhan. Ya nemu ngangau Tuhan, tak Tuhan sapa aku nak nemu. Ya Tuhan, nama te nyadi ba aku tu. Ya, derma lepas ke ari mak ke berat. Ya, aku enggau penuh enggau pengelantang Tuhan, sukacita damai sejahtera Tuhan. Wow, aku macha-macha enda berasai aku tinduk jena. Dani pagi nya aku dani enggau ati ti gaga. Ya, pulai tadi lebuh aku macha tadi tentang ari Pemungkal dia aku meda iya lebuh aku macha dia dia aku meda Tuhan nya ngereja utai semina iya nyebut aja bejaku aja utai nya nyadi. Ya nyadi tu meh Tuhan ke digiga aku ngelama tu. Berengkah ari nya Bup Kudus nya enda meleka ari aku. Enti sida nginjau macha udah sida macha dambai aku. Debai aku kereja agi nya. Ya debai aku tinduk nya. Ya semampai da bacha aku. Di sekali Ku Naing, asai ke tinduk, asai ke enda ga lalu debai orang ngagai endur siti, ya. Nyadi orang nya nanya aku, ni dipilih nuan? Ya. Islam, Kristian, Bahai, ni dipilih nuan? Dalam ku bebenga enda nemu nama enda kepilih, aku meda penampak ari Kristian tu manchar terang. Terang manchar. Ya. Jadi Meda nya baka nya, Islam tu iya cuba nutup penampak ke mancha ari Kristian. Iya nguji ka nutup nya. Tang makin bendar iya nguji nutup, makin tampak agi penampak nya ayan. Iya tampak ni pen pancha panas matahari tengah hari ba dunya tu. Baka ni pen penampak ba dunya tu enda kala aku meda penampak ke baka nya. Tang yang iya ke nyelai aku enda silau meda penampak nya. Jadi aku madah enggau orang nya, ya, aku Ka nyadi Kristian, terima Jesus secara peribadi aku. Nyadi berengkah ari nya meh aku terima Tuhan. Aku besukur lebuh ke terima beda terima Tuhan tadi nyadi bisi dua kali ditimbak maya ba Gua Niah enda mati ukai ketegal kebal ari aki ku nya tang ketegal pengasih Tuhan. Beberapa kali accident mega ti tau nganu nyawa naban ka nyawa. Beberapa kali mega berkah tau ngasung ngujung ka nyawa ko lesi ya maya nya bedau nemu Tuhan. Ya nama kebuah ku bedau mati laban Tuhan sayau ka aku. Tuhan nyelamat ka aku. Tuhan enggai meda aku iya pulai ke neraka iya ukai ke sebayan iya ke neraka. Nyadi aku meda mesai pengerindu Tuhan berengkah ari nya menyadi iya menyadi tadi Bup Kudus nya enda meleka bacha aku. Nyadi da bacha te aku enda berasai puas ku macha aku beguna ke orang nerang ke nya lebih dalam agi. Aku ka ngelala Tuhan nya lebih dalam agi. Ya nyadi ke madang ke tukey ko aku badu kereja. Nama kebuah bisi orang ngachau dia nadai. Nama kebuah gaji nadai chukup enda chukup. Enti enda chukup aku niki gaji enda. Ya, aku ka ngiga Tuhan lebih dalam agi. Enda era rangap enda nemu. Nya. Ya nyadi Bup Kudus nya Johannes tadi ka dibeli aku enggai 50, 100, 300 pe enggai nyua. Bang ti dengan nyua baka ni dini ku bulih Bup Kudus ku madang iya. Ya, bisi ba Miri giga da aja giga di gereja da nanya ba gereja. Semadi ku tadi sayau ku ke Bup Kudus inya. Dan ada ke enggai iya enggai nyua enti dia dibeli dia sapa dini aku bulih ke dia ba puak kampung dia nyamai ba bandar. Naka. Ya. Jadi maya ke ka pulai tadi ka tinggal ke tukey ko enggai ngemai ke pulai. Belalai iya nurun mansang kereta. Tang aku belanda engkechit tadi nepan ari ke enggau iya. Iya terpaksa lah nerima pemutus ke badu kereja. Iya nyadi aku siku ari kuli ke dikesayau ke iya mega. Iya datai di gereja dia aku enda nemu ni bagi gereja ke tiki aku. Ya, dini endur gereja. Jadi kami meh nya aku gawa ba Senadin ngaga katin dia, enggau ngaga katin dia. Ya, jadi maya nya excavator aku jai. Ya, Tanjung nanya lemai ya, lemai renam. Ya, nama pengawa dia pila anu ko Tanjung. Dini na Tanjung ditu na, PB. Kerja tasik. Kerja tasik ya. Nadai ko meh. Ya. Ka semayang ko pila. Dini gereja dek nadai bedau bisi gereja ko meh. Aku benung ngiga gereja ditu laban aku nadai muni bagi gereja ke tiki aku. Ya nama kebuah. Ya laban lebuh aku macha jaku Tuhan tu, aku meda banding pengidup orang Kristian meh nya enda enda senipak enggau jaku Tuhan. Nya ke ngasuh aku tadi nama nya enda nemu ni bagi gereja ke tiki aku. Nyadi lebuh ke beda nemu Tuhan tadi selalu mai Krismas enggau selalu ngabang orang. Aku nganti rumah orang nya endo ku ngabang ti orang nya nak meri ku ai bisa ringat aku badu ngagai rumah panjai orang nya. Badu ku masuk bilik orang nya. Ya. Nyadi dia aku pemula nyadi Tuhan muka jalai aku nyadi ku Tanjung ti di nya pegila di nitih ka aku aku nganti di ba pasar Lutong. Nyadi gereja bisi ba atas nya atas kedai kopi. Ya. Jadi Udah manah-manah kaban tadi ngadu kediri iya. Nyikap ngepan diri empu nya mega ari ke manah. Iya meh datai pasal utung takut ga begetar ke. Nah lah aku masuk semayang niki gerija temati ku aku temayuh amat dosa. Enda nyadi ga. Ya. Kedua minggu agi tanjung ante ke, ketiga minggu datai meh dek datai kediri ku iya ngena ku kira peterasa meh kaban tadi. Siti agi aku enda nemu semayang nah lah kedi ku semayang lagi iya enda nemu semayang ku semayang nah lah dek ketawa ku orang kelese ku orang kati ku ga. Enda nyadi ga aku ke gereja. Tang udah nya minggu ke empat aku mutus ati. Ya. Baik aku mati, baik aku kelese ke orang. Ya, enti aku mati enda ngachau aku mati dalam Tuhan, aku mati masuk surga. Aku diterima Tuhan. Ya, aku udah nyadi anak Tuhan. Yang kedua, enti aku dikelese ke orang enda nadai ngawa. Yang penting aku ngiga Tuhan. Ya, jaku kelese, jaku keduan orang. Iya nya meh anggapan negatif enda nemu. Sekali aku niki ke gereja, peda tesambut orang temanah amat meh nya. Wow, aku enda nemu enda ingat agi sapa ke nyambut aku maya nya lah. Laban ke baru iya duduk di teluk din kaban tadi. Perlu malu. Belum terusan baju jempuk masuk enti enti mati enda ke mati. Jadi berengkah nya menyadi kami aku lu seruan enda kala ngengka ninggal ke pengawa ti gempuru seruan datai ke gereja naka ulih datai ke gereja lalu ngemai anak aku ke nombor dua ke nyadi pastor ditu. Iya ke melayani ba puih dia. Ha, nya dulu baik ku, udah nya baik ku anak ku ketuai Lin. Jadi baik ku nya Lin iya enggai mula. Baik ku enggai, baik ku enggai jadi ku madah ngan iya. Ha, nganti dia enggai, dia rugi ku iya. Aku kami tiga dah terima Tuhan secara peribadi dalam pengidup. Jadi enti mati masuk surga, enti dia enda terima Tuhan, dia enggai enggau semayang, dia mati masuk neraka, dia nadai begulai enggau kami. Ha, berengkah ari nya kami puji Tuhan sampal. Ya, Terima Tuhan secara peribadi. Endi chukup gaga meh chukup rindu enda nyangka diri empu ditulak masyarakat, dipegedi masyarakat iya pengidup ti deh balat meh rusak. Enda nyangka bisi sia siku peribadi ti seruan ibuh berati enda kala nulak aku. Iya enda kala nejuk aku, iya seruan nerima aku lalu nganti enggau penuh sabar enggau penuh pengerindu pulai ngagai iya, iya nya Jesus Kristus. Jadi ngajar Siang menyadi terima kasih Tuhan berkat. Baru. Puji Tuhan. Jadi aku pernah nyangka ya. Nang nyangka dia empu ulih tetemu ke Tuhan ke benar. Ya, lalu diterima Tuhan ke benar mega nengah pemati ya Yesus Kristus. Anak ya, anak tunggal Yesus Kristus ba kayu salib. Wow. Naka untung ku tu. Ya, sapa meh aku tu nerima pengasih nuan Tuhan. Ya, jadi lebuh ke ingat nya seruan ke berai mata aku. Jadi nya mega ti ngeringka aku di dalam pelayanan sampai ke ditu tauka ngeringka pengarap di dalam mayuh penguji ke nyadi. Jadi siti cabaran udah aku terima Tuhan. Ya, cabaran kedua nyadi bala kaban udah mupuk meleka tingkil tingkil enggai di enggai enggau enggai enggau bekaul enggai enggau begulai laban enda nya enda sama chara idup. Ya, nyadi dia ke berunding nama suba sida tu gawa amat seruan ngiga tang diatu nama kebuah sida nya nulak aku. Ya. Jadi nya cabaran nya. Mayuh cabaran ke bukai mega ditulak ya enda diterima. Jadi nya mega di dalam nama nya proses pengasai proses pengasai ke roh Tuhan nya. Jadi enda berasai pulai kereja lemai enda berasai ku nyetan motosikal lalu bejalai ngagai pasar Tudan. Ya Tudan pasal Tudan kelia kelia beda bisi imat nya. Jadi dia meh ke bejalai dia aja roh Tuhan bejaku ngaku au jadi peda dia gaya pengidup orang nyin. Ya jadi orang ke ngirup sebelah nya lah. Jadi gaya baka nya meh gaya pengidup nuan bedau nemu aku suba ku Tuhan. Jadi Tuhan ampun aku. Baru nemu dia empu orang ke bedosa lah. Ampun ku Tuhan naka meh pengenyai naka meh pengerusak pengidup aku tu suba. Ya. Jadi puji Tuhan nama nya ku tadi mayuh ti ti tau ngenaban ke nyawa iya nya kada ka ba siti ku ka mai ingat sampai diatu ba gua Busli aku ka nulih pansut ari nya aku iya ke nadai ngena siti bil meh nya iya ka ka nulih pansut iya majak menurut ngena siti bil ti menurut labuh kin kerat meh gumpul iya ni sarang ke udah dulih nya tadi nadai nadai reti nya bisi 3 kilo ulih ke meh nya nengalik ku ngambi meh nya iya 3 kilo bereti 4000 lebih termasuk 5000 nya. Meh nya nadai reti iya. Ngangau ke indai indai tulung ku indai derumah ni ulih nulung ku. Tuhan tulung ku sapa Tuhan. Ya nyadi puji Tuhan. Ya enda nyangka berengkah ti nama Tuhan nyadi pengerindu ke ngiga Tuhan ke ngelala Tuhan munyi ke tadi ari pun sigi dalam. Ya nyadi setiap gempuru ku enda kala ngaka baik ke gempuru sampi. Mula takut enggau gempuru sampi laban anu besampi ne. Enda lah munyi nya tadi ketawa. Kitai nyu mindah ngagai panggung wayang dah nya. Aku ya beberapa bulan ku dah terima Tuhan kitai bagi dah nya nyu pindah ngagai panggung wayang. Ngeransing diri empu besampi, ngeransing diri enggau komsel enda kala mengka. Nyadi bagi aku nya udah chukup. Kami sebilik selamat udah chukup. Tang ya lebuh kitai komsel aku ningat ba bilik sapa dia aku ngasaika kangau Tuhan. No. Palik aku nadai ka. Ya tu nama nya nyengenda ba suara Tuhan ba pening aku. Palik nadai ka. Ku enda ingat engka ba kampung api meh nya ka. Udah nya aku danjung kereja ke Kuching ba Anching Hall Quarry. Ya, jadi ke dia aku ke bekelala enggau sida Datuk Janang diatu, sida Ngeranta. Bekelala enggau sida Charles Bong. Ya, jadi kereja dia bai sida iya aku mega nama aktif dalam pelayanan enggau sida iya ba penginjilan. Jadi enggau sida iya ke pelayanan penginjilan ke Kampung Pelai. Ya. Jadi kamu sida madik kitai ke bepelai meh nya baru tebuka terima Tuhan. Ya, jadi dutu diembap kami yang ngena sebuah bim kin. Ya, agi ngena lampu meh nya nadai api lampu karan ke nya. Ya. Jadi dia aku mega ninga suara Tuhan, aku ngangau ke nuan, mela aku sepenuh masa ngiring sida tu ngagai jalai aku. Malik baka kumbai ku orang ngundik aku udah nadai kami semua ba depan aku ke belakang nadai di tanya neh. Ya bisi tiga kali suara munyi nya pulai ku. Pulai berati ke kangau nya enda patut nadai layak. Ya lebuh ke terubah kami ninga kangau nya ba Miri sebedau aku ke Kuching bisi ku bekunsi enggau tanya Reverend Ali tentang kangau Tuhan meh nya meh nya. Ari ari nya aku ninga kobah di kenatai ke maya gempuru ba Batu Kawa MJC Batu Kawa dia. Ya nah sigi kobah tentang kangau melayani. Ya. Nya kangau. Nyadi seolah-olah baka jaku Tuhan nya dituju ngan aku. Ah, aku tu enda layak sapa aku tu sampah masyarakat. Ya, siku orang pemalu mega enda nemu bejaku. Ya, enti baka suba uhh enti orang datai ke rumah aku uhh rumah kami, ya enti orang nya datai tadi ya pama orang bedau nya pulai aku sigi enda pansut ari bilik. Nya siti. Ya, jadi Ya sapa meh ku tu. Udah nya di kena pilih baru uhh kena pilih tukey lalu danyung gawa ke Labuan. Ya. Jadi gawa Labuan uhh ba ku enda ingat nama nama nya neh bisi gerija nya dia enda mukai mukai bisi gerija nya dia. Laban dini dini ku endur keterubah giga ku sigi gerija. Dudi te bukai giga ku. Ya. Jadi gerija Pohon Batu. Ya. Di pastor nya pun baru dia dah aku nemu kenin dia pastor nya diatu udah tuai amat nya maya nya. Ya. Jadi iya mung nanya aku nah kati enda bisi Tuhan ngangau nuan melayani sepenuh masa. Ah kati ku din. Nadai lah. Nadai. Jadi anang iya madah anang nulak ti Tuhan ngangau nuan melayani sepenuh masa terima kangau Tuhan ya, laban pelayanan nya ya siti penghargaan ti besai ngagai kitai ti anak-anak Tuhan. Ya, jadi pulai ari Labuan nya aku madah betemu enggau Reverend Ali ngirup tang aku enda nemu nama kebuah aku udah nya nyenulak au nyadi ngambi pemutus pulai ke Batu Niah ngangau ke Reverend Ali ngirup ba pasar Tudan dia enggau sabak-sabak aku madah aku enda nyadi enda nyadi masuk sekula injil aku nulak kangau Tuhan. Ya perambu aku tadi pulai ke Batu Niah nama nya ka nanam sawit ari asil sawit nya aku ka sponsor siku hamba Tuhan lah sebagai penginjil. Oh, ya. Ya. Nyadi pulai ke Batu Niah amat nyadi. Ya, nyadi pulai Batu Niah. Ya, jadi ka nanam sawit udah nya plan aku bini ku jaga sawit aku ka ngambi lisen crane operator au ka kerja ke tasik minta ka enggau orang kerja ke tasik meda bala kaban ke sama uhh nama nya deriba piko suba dah beterudus kerja ke tasik mega jadi ka ga kaban enggau tadi ka ngubah pengidup ngangkat pengidup tang lain atur kitai lain ga atur Tuhan. Ya senang utai ke nyadi nya tadi dalam ku gawa kereja ku enda berasa enda lantang ya laban kangau Tuhan nya seruran angat dalam ati dalam pengidup ya taja terima gaji gaji umbas iya ga ya gaji makin lama makin niki nya masalah cabaran ti amat ya sampai maya nya Pastor Alexin Aron ke melayani ba Batu Niah uhh jadi maya nya mega aku bisi meli keset cikgu. Hari nya aku ngelala cikgu lah, cikgu nadai ngelala aku. Ya. Kita tadi kemenda. Kita tes mudah sebenarnya ni. Ya. Akai deh pia menya. Ya. Jadi ya kanyau nya makin angat. Ya, maya nya mega aku diangkat nyadi tuai rumah nya ga siti masalah nah. Kedua, penanggul aku ya 7 taun ke 8 taun aku nyadi tuai rumah. Ya, kedua, jadi lebuh ku pulai ke Petuniah, beberapa itik rumah panjai tadi ke diinjil, bisi sepintu, dua pintu atau ke sampai enam pintu sida ba siti rumah panjai nya terima Tuhan. Nanti ku sekula injil, siapa ke ngintu sida tau? Ya, jadi nak lah intu pastor ba Batuniah aja. Nya ke neku ku tadi ya, ku tanya lubah ngambil pemutus masuk sekolah Injil. Ya. Aku madah dengan Pastor Alexander Arun mega, aku madah ndak. Ya. Aku ndak jadi masuk sekolah Injil. Ya, kompresi kepimpinan pastor enggau pemimpin gereja ba Bukit Kanada, aku nak ingat tahun berapa. Ya, aku ngau ya. Laban kenya tadi aku nasi tergagit bisi seminar apa kah. Aku nasi tergagit kat ngau. Namanya kak nemu Tuhan lebih dalam, nyikap berempu malah Tuhan yang lebih dalam lagi. Pengerindu ke Tuhan yang sama sampai dia tu. Ya, pengerindu ke kak belajar jaga Tuhannya, pengangusnya sampai dia tu. Jadi ya, am tua ada ambisnya tengah harinya am tua ngiga guru anyi. Ko. Ya, sekali bertemu guru anyi tu ka masuk sekolah dia. Ah, nama pastor tu nada berpadah nah. Ku nah. Ka aku nganu amainya nggak jadi ga. Ya. Oh, bagus kalau mau sekolah datanglah nanti. Ya. Beri nama saya. Ya, seperti kudin di tentang cerita made ya, dalam pergumulannya ya, mainnya Inelin juga pada setuju. Pulai kodanya sampai ya, puji Tuhan lah Inelin setuju ya, kami masuk sekolah Injil baru lama ya, puji Tuhan tajak pen eh, main urun sekolah Injilnya sesen penadai di sponsor orang ngau pengarap beli beras 30 beak. Tuhan nanti tu ambis ya, kira mati lebih kami ya, beli tiga beak ada kelala ada baru lama ya, kak asal style Rebecca ke Bodoh Arok dia jauh jauh, masuknya klinik jauh, sekolah jauh lah. Anak ko gemit, anak ko mula aku dekangau Tuhan, anak ko tiga ikut ya. Jadi dah dekangau tu aku nyaut kak au Tuhan, aku mutus hati ya, nyaut kangau nuan empat anak. Wah Tuhan, bukan ni aku tu kamari anak aku makai lah. Aku selalu ninga orang sekolah Injil tak kepala pastor tadi ya, bisi nak cukup makai ya, bisi nak makai, bisi bersawuk ke makai mi migi sebungkusnya tiga ikut, bisi juga macam-macam lah kesaksian. Maka ni tu kamari anak ada kelala nasi ke keluarga orang Kristian ya, siapa katanya. Jadi lebuh ke Labuan sebab pastanya madan dia nuan sekolah Injil tahu madahnya kaban deh minta sawuk kaban deh telefon ngai kaban ko lu madah ko ke sekolah Injil, jadi ko sampai ke berguna ke sponsor, lalu dia putus ya telefon sampai ke dia tu lost contact ya, nurus sekolah Injil. Jadi bak sekolah Injil dia, puji Tuhan laban je ke Tuhan menang siti je ke Tuhan langsung serah ke pengirawati nuan ngagai aku, lalu aku dekat gintu nuan. Aku berpegai baju ke Tuhan nya nganyung barang kami menyanak dulu nyata lori 600 minyak, lalu beli minyak lori udah dibayar 600, beli minyak ge. Ya, jadi puji Tuhan dalam sekolah Injil 3 tahun ya, Tuhan ngena kami sebilik menggak jadi berkat ngagai penuntut kebukai ya, dari segi pemakai lah ya, nak munyi ke disangka aku kami menyanak terlepi ya, nemunya Tuhan ngena kami tadi ada beras, kami nemunya kami bisa beras. Lebuh orang nganjuh makai tadi, orang nganjuh makai, nganjuh beras ngagai nuju kami menyanak. Jadinya kali selalu jadi berkat amat amat asal hidup mainnya bakal ke hidup dalam gereja keterubah bagi saya rasulnya nya, wah, luar biasa. Di dalam dah aku terima Tuhan baik ke di dalam gereja, aku sikut ke orang ke namanya minta ampun tau, nak ngau orang ke kak berebut ke pangkat atau ke ingin pangkat. Yang penting bagi aku melayani. Nak ada beri pangkat jawatan dalam gereja pun bagi aku nak ada ngawak. Ya ke tanya, yang penting aku melayani, ni tanggungjawab beri orang aku punya. Jadi makanya megak dah aku jadi hamba Tuhan, aku nak nyangka dempu ya, dipilih Tuhan jadi pengurusi daerahnya luar biasa bagi aku. Bagi aku yang penting kami ada selamat. Ya, ni ibu aku jadi pastor, tanya makan Tuhan oleh tolak. Ya, jadi kedua adanya dangkat Tuhan jadi pengurusi daerah. Ya, aku nolak, betul-betul aku nolak. Ya, jadi sampai majlis umum datang ke Kuching, kami meeting ke presiden Datuk Justin Wan nanya ya, Enti nuan nulak iya, enti Tuhan nanya ila, nama kebuah nuan nulak, aku meri kepercayaan ngagai nuan nama saut nuan. Jadi nya ti uhh aku nama nadai munyi aku nerima lah. Jadi tu maya Tuhan ka ngena deh. Jadi nyerah kediri lah deh kena Tuhan. Aku taja aku ngaku ne sigi nadai penemu semua. Ya puji Tuhan. Semua nya ketegal pengerindu Tuhan. Nya pasal rencana enti tuai betemu ne sik gilik pala iya nama kebuah gilik pala tuchum ke kaban tu deh. Laban lebuh iya nginjil ke rumah panjai kami aku lari. Iya. Iya ngelawa lalu duduk beruai kami belagu iya nebah gitar chis nadai guna lagu nya nadai reti start motosikal nyau ko lari niki pub. Oh tu baru iya dun dun ti betemu iya sik gilik pala. Iya, iya enda nyangka aku di uhh iya iya enda nemu dikelari ka aku, ditulak aku iya ngenggai ke sida datai ke rumah panjai. Tang sekali iya enda nemu ku terima Tuhan, aku ngaku nemu da pastor aku kala lari ke nuan. Agi da pala iya. Nyadi puji Tuhan semua nya pengasih Tuhan. Aku diatu pen ba Sri Aman ketegal pengasih Tuhan. Nyadi saup terus kami menyanak dalam sampi. Iya awakka Tuhan terus nyaup meri penemu penau pengerindu dalam melayani Iya. Jadi munyi ku tadi puji Tuhan ku enda nyangka iya anak aku mega dipilih Tuhan mega uhh melayani Tuhan sepenuh masa nya luar biasa penghargaan ti besai uhh bagi aku lah. Jadi sampi lah arap dua iku nya ke biak nya mega nama cita-cita ka nyadi pastor ke seduai. Sampi lah arap ke bisi agi anak ku nampung agi uhh singkang ku dipilih Tuhan. Jadi terima kasih menyadi ke awak tu. Ya lama aku enda besaksi diatu puji Tuhan. Maya ba sekula injil mega cabaran cikgu lebuh ku nama nya uhh ngabas anak ku ke sekula lalu diku anak ku masuk ba kerja secondary enggau siku masuk sekula rendah. Ya laban ngangam ku kiya maya taim nyadi anak orang bukai ke singam makai utai. Anak ku degi-degi ja mengining anak ra adu cikgu. Amat te nyabak da dui dalam ati iya. Sinu amat ke meda anak ku. Anak orang makai sekrim, ruti apalah tang anak aku nadai. Aku meransang anak aku lah nyadi uhh tu meh kena kita lebih agi uhh belajar nang leka pengarap. Ya tu cabaran bagi kitai lah. Puji Tuhan anak ku tan enggau kami enggau ti nya napi semua panggilan nya.